Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Anga Ruganchi R Marak, na·simangna da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Bristibar salo National People's Party-ni office-ko a·songni skotong New Delhi songjinmao Meghalaya a·dokni skotong minister aro NPP-ni National President Pa Conrad K Sangmani jakchi nokdong ga·e on·angaha. Aro ia office-ko nokdong ga·e on·angani somoio Meghalaya a·dokni dakchakgipa skotong minister Pa Prestone Tynsong, Manipur a·dokni dakchakgipa skotong minister Pa Joy Kumar Singh, Meghalaya a·dokni Rajya Sabha MP Pa W R Kharlukhi, Turani Lok Sabha MP Ma Agatha K Sangma aro a·songni dingtang dingtang biaprango donggipa NPP-ni dilgiparangba dongpae bakrangaha. NPP dolara a·songo chetgipa National Party ong·a aro ia office-ko India sorkari Delhi songjinmani 75 North Avenue-o donataha. Delhi-o NPP-ni office-ko nokdong ga·e on·angani somoio Lok Sabha-ni gitcham Speaker P A Sangma sagini jikgipa Soradini K Sangma baksana Meghalaya a·dokni gitcham skotong minister aro NPP-ni National Vice President D D Lapangba dongpaaha. Ia office-ko nokdong ga·e on·angani ja·man NPP-ni dilgiparang Constitution Club-o tom·e NPP-ko mikkangchi bilakbate rikangku·na gita ku·mitchetangtokaha. Delhi-o NPP-ni office-ko nokdong ga·e on·angani somoio NPP-ni National President Pa Conrad K Sangma jinmana aganprakengon ia office-ko an·tangni pagipa sagi P A Sangmana on·kangangenba manderangna aro mongsongbate songsalo bilgrigiparangna NPP kamko ka·angkugen ine parakangaha. It is the only recognized national party from the Northeast. And based on this criteria, Government of India officially allots offices to rationally recognized party. So this party, which is 75 North Avenue, has been officially allotted by government to the National People's Party. And it's a historic day for the NPP and a historic day also for the people of the Northeast to have an office like this in the national capital. This office will also, apart from working for the party, will also be an office where the people of the Northeast will also get support, and we hope to help our students and other people from the Northeast who live in Delhi, who may face different challenges, that this party office is also your office. So you can always come and use this office also and get the help, whatever help possible from the party side to you. And we would like to dedicate this office to our founder, late Shri P A Sangma, under whose vision this party was formed. And it is his vision and his desire that this party should become a national party, and today it has. So it is a great day for us, and we dedicate this office to Shri P A Sangma ji. North East Adventist University, nitogipa, an·senggipa aro rotogipa Khliehtyrshi, Jowai, Meghalaya ong·a. Ian UGC-ni list-o gatgimin Meghalaya State-ni private university ong·a. Ia university dingtang dingtang course-rang ba multidiscipline program-rangko poraina on·na gita Meghalaya sorkarioniko charter-ko man·gimin ong·a. Screen-o mesokgipa course-rangna da·o admission ong·engaha. Iani gimin talbate ma·sina ka·mao mesokgipa website aro phone number-ona ka·e singatbo. August 12 tariko Meghalaya a·dokni skotong minister Pa Conrad K Sangma aro Power Minister Pa James Sangma Meghalaya a·dokona uranni ning·o sildoreng bilru ra·ate songre songgabatanio altubatatna amna gita Union Civil Aviation Minister Pa Jyotiraditya M Scindia-ko gronge agan golpogrikaha. Uamang Baljek Airport-oniba sildoreng bilchakatate jolo songdonggipa manderangni songreanio nengrabatatani giminba janapjolaha. Shillong songjinmani hospital-rango altuae tangka paisa okani ATM machine-rangko songe on·china gita ru·uta somoirangonin bank-rangko didiengon rasong gnangbee Gordon Roberts Hospital, jean re·baenggipa bilsio hospital-ni bilsi 100 gapaniko manina siengachim, bon·chotao uno ATM ge·sako kulie on·aha. Hospital authority-rangni mol·molaniko man·e State Bank of India mija antio ATM machine-ko songe on·angaha. Ia ATM machine-ni golpo baksa ia dingtangmanchagipa hospital mingbak nangeanio mingsa gisiko nangataniara automated teller machine-ko bikotchenggipa mandean skang 1925 bilsi jolo ia apsan hospital-on atchichakangaha. Chimonggimin tangka paisako altuae okna man·chenggipa machine-ko bikotchengdilgipa John Adrian Shepherd Barron 1925 bilsini June 23 tariko Shillongni Gordon Roberts Hospital-o atchiaha aro ian ia hospital-ni ong·bachengani bilsi 3-rang ja·man ong·achim. Ua somoio uni pagipa Wilford Shepherd Berrenara Chittagong Port Commissionerate-ni Chief Engineer ong·engachim aro ma·gipa Dorothyara Olympic-o tennis kal·gipa aro Wimbledon Women's Doubles-o saksa matgrikba ong·achim. Beben British mandeni ua somoio Shillongko watangani gimin maming serikanirang dongjahaoba, Scotland a·songoni uni pagipa London Authority-ni jahas karam biapo Chief Engineer-ni kamko jako ra·ani ja·man noktang gimikan Shillongko wate re·angna nanga ine aganani gnang. John Adrian Shepherd Barron batanggimin 2010 bilsini May 15 tariko bilsi 84 ga·dape Scotland, Inverness-ni Raigmore Hospital-o a·gilsakko watangaha. ATM-ko songe on·ani bidingo Gordon Roberts Hospital-ni Hospital Medical Superintendent Dr. Roken Nongrumni aganani gita, re·baenggipa bilsio hospital-ni chu·gimik bilsi 100 gapna skangan biapo ATM ge·sakode man·e on·na nangchongmotani gimin SBI-na mol·mole sedoanganio pangchakesa ia ATM-ko songaha. The Assam Royal Global University aims to achieve academic excellence through state-of-the-art infrastructure, skilled and innovative teaching-learning approach, and intensive research, with its focus on community service for local upliftment. Affordable quality education at its best. Meghalaya a·doko pilak olakkiram biaprangko kuli pil·taiatna mikkang mikkang Shillong All Faiths Forum baksa damsan tom·aniko Bristibar salo a·dokni Chief Secretary Pa MS Rao-chi dakdilangaha. Tom·ao kobor ra·timgiparangna aganengon a·dokoni pilak olakkiram biaprangko kuli pil·taiani, biarang ka·atani bidingo niamrangko ja·rikatani gimin bon·kame chanchirimna aro tikkarangko su·china sorkarini didianio All Faith Institution-ni chakpaaniko am·na gita ia tom·aniko ong·ataha ine Pa Rao uiataha. Janapna gita COVID-19 sajonmanignigipa changna sokbataiani ja·man mija May jaoni intal a·dokni pilak olakkiram biaprangko chipatokahachim. Indake ong·oba obostarangni ka·sinsin namroroanganiko nigrike a·dok sorkari ia August 16 tarikonide pilak olakkiram biaprangkon kuli pil·taina gita tik ka·angaha. Chief Secretary-ni uiatani gitade bia ka·anirango aro olakkiram biaprango tika su·mangimin mangmangkosan bakko ra·na gita on·aiode nambatgipa ong·gen ingipa agan ku·patianikoba on·angen. Ia tom·anio Shillong All Faiths Forum-ni toromni dilgiparangba namgipa agan ku·patianirangko on·angtokaha. Indake ong·engon mija bilsio gita apsan daken a·dok sorkari asongchakgipa biap bak gittamoni bak sanasan cholko on·aiaha. Pilak olakkiram biapon saksa sakgipinoni chel·tanggrikani, mikkango mask-rangko ganani aro jakrangko jaksujringaniko ja·rikanirang dongna gita nanggen. It is better to open places of religious worship in a limited way, because that will enable, see, our input is most of them, I would say 90% plus, they are all in favor of vaccination. So it'll also help the government in the sense that they can reach out to their respective congregations. See, today, because the places are closed, they are also finding it difficult because online medium has its limitations. Bilsi 2020-ni Union Home Minister-oni Excellence-ni Investigation upadiko man·na kragipa sakgni police officer-rangko biming mingaha. Ia skanggipao West Garo Hills Turaoni Deputy Inspector General of Police Pa Anurag Kumar aro gnigipao East Khasi Hills Shillongoni Deputy Superintendent of Police Pa Bernpalang Jyrwa ong·enga. Uamang sakgnian batanggimin bilsi 2020-o India sorkarini ning·o National Investigation Agency baksa kam ka·na watatako man·aha. COVID-19-ni tikarangko su·e ra·china manderangko didiangenba, Raij Ialongni Behdienkhlam manianiko matchotataha. Raij Ialongni ning·o niam tre toromko bebe ra·giparang Bristibar salo Behdienkhlam manianiko Madan Aitnaro matchotataha aro ia manianio Elaka Jowaini Doloi Puramon Kynjing mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Ia bilsini Behdienkhlam manianiko ia jani 4 tariko a·bachengatenba niam tre toromni dakbewal rikbewalo pangchake dingtang dingtang dake maniangaha. Ia manianiko Bristibar salo matchotataha aro ia manianiko matchotatanio toromko dilgiparang COVID-19-ni tikarangko su·e ra·china gitaba manderangko didiangaha. Re·anggipa bilsio gitan ia changoba sajinmani a·sel Behdienkhlamko chonbate maniangna nangtaiaha. Tokyo songjinmao Da·o ong·atanggipa Olympics-o boxing kal·susae bronze medal-ko chegipa Lovlina Borgohain Bristibar pring 9:20 bajimango Guwahati songjinmani LGBI Airport-ona sokbaaha aro uni Guwahationa sokbaani somoio uko Assamni skotong minister Pa Himanta Biswa Sarma aro gipin dilgiparang rimchaksoaha. Olympics kal·susaanirango uan Assamese-rangoni skanggipa medal-ko man·chenggipaba ong·ahachim aro uandaken uni Assam a·dokona sokbapilanio uko Assam a·dokni manderang Bihu chrok mesaanirangchi aro gitrangko ring·e rimchaksoaha. Guwahati Airport-ona sokbaani ja·man Lovlina Borgohain kobor ra·timgiparang baksa agangrikengon uni kal·susaanirango una chakpaanirangko on·ahani gimin ua Assam a·dokni manderangko mitelpilangaha. Angni kal·susaanirango angna chakpaanirangko on·ahani gimin anga Assamni manderangko mitelpilna sika. India a·songna medal-ko cheahani gimin anga namen kusi ong·a, indiba gold medal-ko chena man·jahani gimin anga suk ong·ja ine Lovlina aganaha. Tokyo Olympics 2020 boxing susagrikanio bronze medal-ko man·gipa Assam a·dokni Lovlina Borgohainko mande ra·aniko dakna gita Guwahatini Srimanta Sankardev Kalakshetra-o program-ko ong·atangaha. Ua tom·anio Assam a·dokni skotong minister Pa Himanta Biswa Sarma chebagipana tangka gong crore 1-ko on·an baksa DSP-ni kamko on·na parakangaha. Unbaksana una skie on·gipa coach-naba tangka lak 10-ko on·angaha. Lovlina chonbegipa songoni ong·oba rakbee kam ka·anichi ian dakgipa dal·begipa chu·sokaniko man·aha. Tokyo Olympics 2020-o chu·sokgipa ong·anichi ua an·tangni jumangko chu·sokatasan ong·aigija, songadam nokadamrango kal·susaanio gisik nanggipa chadamberangnaba dakmesokaniko on·angaha ine Sarma parakataha. Lovlina Borgohainko LGBI Airport-o rimchaksoe program-ko ong·atanio All Assam Students Union, Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad aro uandakgipa dingtang dingtang dolni member-rangba dongpae bak ra·angaha. Lovlinako uni songtang Golaghat a·jaona salangna gita Assam State Transport Corporation-ni gita dingtangmancha bus gariko donsoaha. Aro ia bus garini a·palo na·an India a·songni mikkim rasong ong·a ine seaha. অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ লভলীনা বৰগোহাঁইক অসম পুলিচত DSP চাকৰিত যোগদান কৰিবলৈ আমি নিমন্ত্ৰণ জনাইছোঁ। ইয়াৰ উপৰিও চৰকাৰে লভলীনা বৰগোহাঁইক তেওঁৰ সাফল্যৰ বাবে এখন চাইটেশ্যন, গামোচা, শৰাই, অসমৰ গোটেই গৌৰৱময় সামগ্ৰীসমূহৰ লগতে 1 কোটি টকাৰে লাভলীনাক সন্মানিত কৰিছে। ইয়াৰ উপৰিও পেৰিছ অলিম্পিক খেলালৈকে প্ৰতি মাহত 1 লাখ টকাকৈ ৰাজ্য চৰকাৰে স্কলাৰশ্বিপ আগবঢ়াব। ইয়াৰ উপৰিও লাভলীনাৰ জীৱনৰ সৈতে জড়িত আটাইকেইজন প্ৰশিক্ষকক 10 লাখকৈ টকাৰ বাবেও দিয়াৰ আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। লাভলীনা বৰগোহাঁই নামেৰে সৰুপথাৰত এটা ক্ৰীড়া প্ৰকল্প 25 কোটি টকা খৰচ কৰি এটা ক্ৰীড়া প্ৰকল্প নিৰ্মাণৰ বাবে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। August 12 tariko Samajwadi dolni skotong Pa Akhilesh Yadav BJP dolni ma·ming sorkariko chalaiani ramram manderangni namnikgijani kosako dakgipa aro dal·dalgipa karkanako chalaienggiparangna namgniko dakgipa dolsa ine matnange aganaha. India a·songni tang·onani, chadamberangni kamgri ong·ani aro bosturangni damrangni tang·dopretanina BJP dol skosaja, batesa manderangna neng·nikaniko on·e, dal·dalgipa karkanarangko chalaigiparangni man·gnina mikpakmani uamang baksa bading chiwalgipasan ong·aia. Ramram manderangni neng·e man·gipa tangkarangko kajina ra·prete kangal cha·asiaona sokatenggipasan ine Pa Yadav BJP dolni kosako matnange aganangaha. Jokatgipa antio Delhi songjinmao saksa bilsi 9 ong·gipa Dalit jat me·chik bi·sako kragija til·ekani ja·man so·ota man·gipani noktangko grongniani noksarangko Twitter-o mesokatanina Congress dolni dilgipa te Rahul Gandhi aro gipinrangni kosako ja·ku de·atanio basee te·e dakani gimin adita so·so jeng·jeng ong·angani gisepon Congress aro doloni sak 5000 gipin dilgiparangni jakkalenggipa Twitter account-rangko chipchange donataha ine Bristibar salo Congress dol agangataha. Congress-ni account baksa mijal pringo Instagram-o mesokatgipao saksa sakgipinni parakna nangnikgijagiparangko nokgipao maming bilko ra·chenggija skatang jinmao parak ong·e mesokataniara Twitter-ni niamrangko pe·a ga·aka, uni gimin ia account-ko chipchangataha ine Twitter seachi janapataha. Company indakeba uiataha. Chong·motan a·selo ga·akgipa me·chik bi·sa aro uni ma·gipa pagipani gimin parakani gnanggipako chingni platform-o watoe mesokatani bidingo National Commission for Protection of Child Rights ba NCPCR mikrakatangaha. Iarangsan da·alni koborang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kuli nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Name dongbo, simsake dongbo aro sorkarini on·gipa niamrangko ja·riktokbo. Sakantikon mitela.